Lôn Banda Aceh. I meurunoe jurusan bahasa Inggris lom. Na peunteng bahasa Inggris? Na? Meusti tameurunoe bahasa Inggris, tabeudôh tawoe keunoe. Nyang guru-guru nyang ka geupeurunoe bahasa Inggris dum bak rumoh sikula, hana meumanfaat pih. I gobnyan pih nyan bak geupeurunoe bak gob, one, two, three, four, five, six, seven. Aneuk SD nyang dang tapeugah kan, "Non smoking, aku cinta padamu," pih patéh awaknyan. Tapeugah bak aneuk miet, "Non smoking, aku cinta padamu. I love you, jangan merokok." Itu peue patéh jih, nampak dia teungoh. Alèh nyan di guru nyang jeuet bahasa Inggris nyan, teuh meureumpok awak Inggris, nunggu dia bah geufé cit. Mapa untuk peurunoe-peurunoe nyang hana peureulèe? Teungoh rayeuk lé lom awaknyan, nyan lom peurunoe hana manfaat. Boh jinoe lheueh tameurunoe bahasa Inggris 2 thôn di Banda Aceh, tawoe keunoe gampông Bugeng Tunong. Tunong Bugeng, Bugeng Tunong. Ban tawoe keunoe, Teungku, ngon soe neuk peugah haba? Nyang bahasa Inggris ka lagèe ie, ngon soe neuk peugah haba? Ha? Ngon Teungku Imum. Teungku Imum bahasa Inggris. How are you, Teungku Imum? Beutôi, Teungku Imum, hana meucé ka hayu keu Imum lam gampông. Na rencana peutreun keu Teungku Imum. Laén ngon soe neuk peugah haba, Pak Geuchik? What is your name, Pak Geuchik? Geujaweueb Pak Geuchik, asai geuh name keu ék lah kah. Hana makna. Hana faedah. Soe sira ureueng, "Oh, Teungku meunoe, Teungku, peunteng, Teungku, peunteng peue?" Tanyoe meunyoe hanjeuet bahasa Inggris, ipeungeut, Teungku. Soe peungeut? Ipeungeut tanyoe melalui media cetak, media elektronik, melalui TV, melalui HP, ipeungeut tanyoe. Ipeungeut nyan meunyoe jeuet teuh. Meunyoe hanjeuet ibai peungeut. Keu cukôp bangai ureueng teumiké. Nyang ipeungeut lé awak Inggris, nyan keuh nyang jeuet. Meusti hanjeuet, jangankan ineuk peungeut melalui HP, melalui TV, ineuk peungeut tanyoe media cetak, media elektronik, rak koran, ineuk peungeut tanyoe. U rumoh ijak hanjeuet peungeut. Ibeudôh awak Inggris jak rumoh tanyoe. "Good morning, Father." "Alaikumsalam." Itanyoe hom tateupeue, pokoknya "Alaikumsalam" tentu. "How are you, Mister?" Kupi ka jieb, katanya. "No, no, I love you." Walai pupui peugah, "Ya, you love me." Oh, alhamdulillah. Ulèe piah ke? Tidudoe hana tateupeue lé, takheun bak jih dikeurek-krek alét, ma kejap. Ka abéh urusan. Nyang meunan jih. Meunyoe meunan nyang ka ipeungeut-peungeut nyang keuh nyang ka jeuet. Tu'oh sidroe ureueng kadang tajak-jak u luwa nanggroe singoh Teungku hanjeuet bahasa Inggris, bu kadang tajak, kadang hana bagi. Jinoe tameurunoe bahasa Inggris 2 thôn habéh watèe, seudangkan tanyoe ka lôn teuntèe tajak. Nyang ka teuntèe tanyoe tajak ulèe ateueng sigoe-goe keunoe bagoe. Ya kan? Atau walu mirah taék. Ma walu mirah taék keupeue bahasa Inggris, asai ka jeuet bahasa Jawa dua kreh ka jeuet. Arek nanti mas, wis kau betul dengan ya. Yo, yo, cola lio, cola mame, mame, aku wis nang kene saiki. Yo. Ah, jaluk sekolah. Wah, ini wedang ni. Ambil. Aku buat Inggris mang nyanyian. Aku arek ke Bali, arek Bali, yo, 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 Bali ndi. Dia yang pun jauh Bali dah, aku Bali dia. Paléng-paléng kau guna tajak, ka beureh. Ya, tu. Bahasa Inggris, oh, takheun tajak u luwa nanggroe. Tajak u luwa nanggroe kon bahasa peunteng péng beuleu. Nyang ubé nyang ka le-le péng awaknyan meusapeue dan jahat. Presiden Soeharto lôn keumeut nyang bak droeneuh nyang malam nyoe dum noe ramé nyoe. Padum thôn imat nanggroe? Hah? 32 thôn. 32 thôn imat nanggroe lé Soeharto meusikrek tan jeuet bahasa Inggris. Nah, nyoe. Meusikrek tan jeuet bahasa Inggris. Soeharto bahasa Jawa, bahasa Indonesia na leupah. Soeharto. Na tom deungoe Soeharto pidato jameun meunoe. Dalam rangka menyelamatkan kita, dalam rangka menyelamatkan, kan ni kan. Padahai menyelamatkan, ikan ni kan. Nah, dalam rangka menyelamatkan. Assalamualaikum, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyang ka 32 thôn, assalamualaikum, mana tu? Hana, hana jeuet bahasa Inggris, 32 thôn imat nanggroe. Habibie carông that siat imat. SBY baroesa cukôp hayeue bahasa Inggris, dumpeue hebat, tapi siat takan deungon mat, dua boh periode. Hayeue that Soeharto ya, tu. Memang Teungku jak luwa nanggroe, kon bahasa peunteng péng beuleu. Sidroe ureueng Aceh, bahasa geubacut dan jeuet-jeuet meunan takeudeungoe-deungoe. Geukheun bak peurumoh geuh jameun, nyoe keuneuk jak u Jakarta sigoe hawa that. Geuseuôt lé peurumoh peubuet neujak teuma droeneuh basa Indonesia hana gajeuet. Geuseuôt bak peurumoh geuh meunyoe tapreh jih basa Indonesia, maté kèe-kèe nyang rumoh jak. Meunyoe meunan geucok u sapat bajèe geupasoe lam tah ka kujak sigoe hom ka kujak aju. Geubeudôh geujak aju. Meunan geujak u Jakarta, teungku ban deuh geuék kapai, ban geutreun kapai, siap geuh nyan rôh bak babah pintoe geudong, ban U-turn ka U-turn, geutreun ju nyan geudong, ju bak reunyeun geutumpang ju geuiem. Geukalon ju yue. Ban geutumpang keuieng nyan goh-goh barang jih itreun. Ata akai ureueng Aceh, teungku, tanyoe ureueng Aceh cit bak jaroe bak keuieng nyoe biasa that. Bak tumpang keuieng tanyoe cit ka meunan buet tanyoe, nyoe budaya tanyoe, teungku, lam blang sidroe teutungkat bak jaroe keuieng tumpang. Nyan ka hana peue urusan tanyoe. Buet ceumacah pih tumpang keuieng tanyoe. Nyan dub sambong tanyoe, ipoh tanyoe lam darurat militer, wah tumpang keuieng. Bai hôi lé teuntra lé awak Jawa, "Hei, kamoe sini!" Jak aju sab trok keunan bak pos nyan jaroe bak keuieng, "Ada apa-apa?" Dung misoe, "Enggak apa." Rupanya di ureueng Aceh nyoe ban geutreun laju ka keu U-turn, treun laju ka keu geujak aju meureumpok moto taksi saboh. Ikheun lé taksi, "Ya, Pak, taksi, taksi." "Ya," geukheun keu nyan. "Kok ya aju keu nyan?" Sikrek jih geuya tu. Peuék ju lam moto siap, tong mitôp pintoe, ipasoe kopor-kopor, ibeurangkat aju. Teungoh dalam peurjalanan itanyong, "Ke mana, Pak?" Geuseuôt sikrek keu nyan, "Kaba lôn," basa Aceh ju, "Kaba lôn bak hotel nyang paleng mewah." Teuma nyang hana jiteupeue lé awak nyan kon kaba lôn, hotel nyang paleng mewah. Basa Indonesia nyan. Mungken jiteupeue lé awak Indonesia, icok iba ju bak hotel. Trok keudeh geujok ju péng, sab geujok péng, akhé tamong lam hotel. Ka keuh trok lam hotel geukeubah bajèe-bajèe teungku geukheun tingat lam até meunyoe tajak éh peubuet keunoe teuma. Keuneuk jak eu Jakarta lé geuteubiet lom. Teubiet lom meureumpok lom taksi nyang mana, Pak? Geuék ju lom. Geutanyong lom, "Kaba lôn bak toko nyang paleng mewah." Nyang kaba lôn sagai bak toko. Toko kan basa Indonesia cit, kan ka jeuet toko nyang paleng mewah. Ka jiteupeue. Icok meuiba teuk u Blok M keudeh u Tanoh Abang, Tanah Abang Jakarta, na Blok M. Iba u Blok M, trok u Blok M, Cina mandum meukat. Rupanya geutamong ju lam toko Cina, meunan geutamong gusab geutumpang ju keuieng. Lam toko Cina, ipike lé Cina nyoe reman cit daerah nyoe, padahai nyan bandrok mantong. Geuhôi Cina nyan. "Koh, sini." Ha, ka jeuet basa Indonesia sikrek. Geutunyok ajoe teuh lu, "Itu berapa harganya?" Di Cina nyan misoe deungon basa Cina, bai pike reman nyan, wah, biasa itu. Geutanyong, "Biasa gimana?" "Pék goe lah." Bai kheun pék goe, meumumang aja. Ka paloe pék goe peue binatang mantong tadeungoe. Ka keuh deungoe tinggai, nyoe ka pumang ke, pumang jih sigoe. Enggak boleh kurang. Maka dia enggak boleh kurang. Itu yang Cina minta berapa? Tingtang tingtung lah. Di watèe tingtang tingtung meumang di Cina. Kini ke Cina kuota tingtang tingtung hantom tadeungoe. Itu yang di Cina, apa Pak bilang tadi? Kata yang kamu bilang apa? Saya bilang pék goe, pék goe berapa? 150. Ibu ahli Cina, oh, berarti tingtang tingtung 100 ke ngen. Kali geupeugah cit Cina. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, kai lé bèk sampai teuboh watèe nyang hana manfaat. Meunyoe meunan teungku ka tapuwoe bak that bunoe cerita bak lahé Nabi lé nyang penting, nyang pupuk ka keutingtang tingtung lé Jakarta. Meunyoe meunan tabeuseudeukah geuyue lam agama, ka tapeugah khauri mulod, tameuseulaweuet. Meunyoe meunan peue nyang taperingati lahé Nabi nyoe mandum-mandum na peurintah dalam agama. Soe Nabi nyang taperingati malam nyoe? Cina tapeugah beuh, walau ata ka biasa tapeugah. Taperingati Nabi Muhammad. Jadi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyang taperingati, andai kata nyoe masalah mulod bunoe. Masalah mulod. Bunoe ka lheueh peugah Pak Geuchik, bèk sampai teungoh i aneuk geutanyoe ipeuhareuem mulod-mulod. Meunyoe taeu nyoe lagèe Pak Geuchik peugah, ka beutôi nyan. Uroe nyoe cit eu bacut, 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 aneuk-aneuk geutanyoe han itong lé lagèe ata geutanyoe. Keutanda meunoe. Ureueng Aceh jameun, ureueng Aceh jameun geuseugot ôk, ureueng agam ilèe. Meuprinsip neuh, geuseugot ôk geuplah dari uneun u wie. Atau dari wie geusebeng keunoe uneun. Dan geuseugot ôk ureueng agam. Di mai ureueng inong, di ureueng inong nyoe supaya bèk sabai ngon ureueng agam geuplah teungoh. Nyan, meunyoe meunan ureueng Aceh jameun meuprinsip. Enteuk rayeuk aneuk geutanyoe uroe nyoe, ci neueu na itong lom lagèe ata ayah. Ci neueu ôk namiet lawét nyoe, uneun kon isebeng, wie kon iplah teungoh kon, ipeudong bak teungoh. Maka ata laén aliran laén jih. I geutanyoe jameun tasugot ôk dari keue u likot, ibeudôh aneuk lawét nyoe dari likot u keue itugot. Meunyoe meunan Teungku dub pakaian hai tueng lé beulagèe ata geutanyoe. Jinoe aneuk-aneuk geutanyoe Teungku hai jeuet lé meupakaian beulagèe pakaian yah. Uroe nyoe ka malèe sôk pakaian beurayeuk bacut, ileue beusopan siangén, cineue teuk uroe nyoe kon beulai inong lagam. Ka sôk bajèe-bajèe paih ileue, teuk ileue na nyang model cukôp keutai, ka ata aneuk miet agam lawét nyoe. Nyang ileue nyan meunyoe cirét Teungku ka keu, "Assalamualaikum," juanam deungon thon. Na nyang model sileue payah culok aki lam plastik, barô sôk lé ileue keudéh. Barô lewat ileue meutuwah nyan. Meunyoe hana plastik, ka keubah mita geumok dah. Nyan, buet, buet. Meunyoe meunan bacut-bacut. Nyang teutakot meunan cit. Iteungoe keubah lalè, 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 ureueng nyoe ka icok bacut-bacut. Nyan, lagèe contoh nyang laén. Maka mulod, mulod nyoe. Nyoe ka meulayeue na ureueng berpendapat hanjeuet khauri mulod. Sebab aliran dah that Aceh. Uroe jih kan di Aceh jameun tok dua boh aliran. Yang pertama Ahlus Sunnah wal Jamaah yang diakui oleh pemerintah. Yang kedua Muhammadiyah. Maka watèe tajak di Aceh, tapiôh bak saboh teumpat ban taeu ka meutuléh SMP Muhammadiyah. Nyan di Muhammadiyah geutanyoe ngon Ahli Sunnah wal Jamaah, itu nyoe Ahli Sunnah wal Jamaah. Nyan ka jameun meudawa nyoe. Di awak Muhammadiyah hanjeuet khauri mulod. I geutanyoe hana pre-pre peugah khauri mulod, nyan awak nyan geutanyoe han paih. Nyan barô tingkat Muhammadiyah hanjeuet khauri mulod. Nyan golom laén, kadang teuk ukeue na Muhammad Daud lom. Aliran Muhammad Daud nyan bubu nyan pajoh ka payah pajoh èk. Le lom Muhammad di Aceh ukeue nyoe. Ya, nyang ka lheueh na nyoe ka na Ahmad Musaddeq di Jakarta, kan? Ya, Ahmad Musaddeq peugah droe Nabi. Ya, aliran Ahmadiyah, awak Ahmadiyah. Nyan peugah droe Nabi. Alèh nyan uroe nyoe ka na di Aceh LDII. Na, di Aceh LDII. Alèh nyan di Aceh ka na aliran, peue kheun, Gafatar. Ka na Gafatar. Di daerah Meulaboh keudéh Teungku. Daerah Meulaboh na aliran laén lom. Aliran lé Teungku Muda peue hana teupeue nan. Ha. Na nyang model di daerah-daerah, u Meulaboh keudéh daerah Teungku Bantakiah jameun keunan. Daerah Beutong keunan. Nyan daerah Beutong na aliran saboh Teungku, nyan jak u haji hana payah jak keudéh Tanoh Suci. Na haji droe awak nyan daerah nyan. Na watèe-watèe, bak saboh watèe jak keunan bak teumpat nyan, ék keunan lam glé, na haji hinan ipeugah. Asai ka lheueh jak keunan nyan ka lheueh jak u haji. Nyan. Meunyoe meunan ka teupeue aliran. Ya. Meunyoe meunan Teungku cineue, jameun di Aceh siap ban tajak, siap ban taeu rumoh sikula Muhammadiyah, SMP Muhammadiyah. Alèh nyan trok bak meuseujid, itu jeuet tuléh Meuseujid Muhammadiyah. Meunyoe kon ata lôn peugah Teungku, malam nyoe neubeudôh neujak Kuala Simpang. Bak neuwét neutamong terminal cineue ubé raya meuseujid nyang meutingkat tuléh Meuseujid Muhammadiyah. Nyan, i gob ijeuet tuléh Muhammadiyah tuléh. Itanyoe Ahli Sunnah wal Jamaah hana tuléh-tuléh. Itanyoe ka hana Teungku ban tajak soe meunasah, Baroh Bugeng, Ahli Sunnah wal Jamaah. Ya, hana tuléh nyoe. Meuseujid Al-Kubra Kuta Binjai Ahli Sunnah wal Jamaah. Ya, hana tuléh nyoe. Nyan gara-gara hana tatuléh, ujong-ujong icok lé gob. Nyang keujeuet nyoe tanyong bak lôn uroe nyoe, nyan ka payah tuléh mandum. Meulasah-meulasah payah tuléh. Iyup Ahli Sunnah wal Jamaah. Toh contoh Teungku icok lé gob, neueu lam raya jeuet cok lé gob, jangan ka lam ubeut. I gob cit lam raya ilèe cok, ban jeuet cok lam raya, lam ubeut ka beureh. Meuseujid Banda Aceh. Meuseujid Banda Aceh, meuseujid keubanggaan ureueng Aceh. Itu mang cok lé gob. Uroe nyan beudôh tanyoe ramé-ramé jak u Banda Aceh ureueng-ureueng dayah, jak lakèe pulang meuseujid Banda Aceh ka iteumeung cok lé Wahabi. Kan cukôp ilhab pih geutanyoe nyoe. Nan teupeue ilhab tanyoe. Meuseujid-meuseujid droe jicok lé gob, jak lakèe pulang. Pane lakèe jih, jih ata nyang talakèe biasa ata gob. Sidroe ureueng geukheun neubi boh limeng dua boh, nyan ata droe pada gob. Ata gob. Neubi boh glugo dua boh, neubi boh kuyun dua boh, nyan ata gob. Meunyoe ata droe teuh, meunyoe hai takheun teubiet, teubiet takheun. Meusti lam meuseujid, teubiet lam meuseujid kamoe, han ka tem, utrong kaya geuma keuh. Nyang meunan ju. Itanyoe kan beudôh preh teken gubernur. I gubernur pih jan watèe nyan. Ka keuh geuteken lé Mualem. Watèe geuteken Mualem, beudôh ureueng cok Mualem gulam lom. Tuléh lom, pahlawan Aswaja, pahlawan ahli sunnah wal jamaah. Hei, kok bangai ureueng tuléh. Nyan, meuseujid droe tacok pulang pahlawan. Iji pahlawan ata gob tacok nyoe. Meusti lagèe uroe nyoe, nyoe teungku tareubot keumeurdekaan nanggroe droe teuh. Talakèe beumeurdeka, nyan barô pahlawan. Lagèe ureueng muprang-muprang maté bak geureubot, nyan barô pahlawan tacok ata gob. Nyoe tadroe-droe teuh lé tacok lagèe pahlawan. Pahlawan. Pahlawan keusiangan. Iji nyang pahlawan ahli sunnah wal jamaah, gereja nyang na di Aceh, gereja nyan beujeuet tacok. Tapeugah keu meuseujid gereja. Awak-awak lam gereja takincong u luwa ai mandum. Nyan barô pahlawan. Nyan meuseujid droe teuh pahlawan Aswaja. Iji kan bu meuseujid geude hai bi meuseujid sa peutheun, ureueng-ureueng peutheun langkung tadi. Nyan pahlawan. Peue teken-teken? Hadah ni teken di meuseujid nyoe, Wahabi dalam, trong luwa. Yahudi dalam, peue lom di dalam. Teubiet kah nyoe meuseujid ahli sunnah wal jamaah. Nyan meunan, tapi ureueng nyoe kon ngku. Nyan Banda Aceh nyang deuh meuseujid nyan saboh nyang ka cok pulang laén dum ngku. Nyang meuseujid-meuseujid Banda Aceh nyoe macam model ngku. Na nyang dalam kon jamaah tabligh di dalam. Hana patéh. Lôn barosa nungku pat ngon Kudin, na Kudin pat. Di kamoe dua ho lam pulo meujak, lôn woe Meulaboh lôn piôh. Kudin Bukit Raja. Lôn piôh lam saboh meuseujid di lam pulo. Dum awak ahli awak jamaah tabligh di dalam. Sampai kamoe duek peugah-peugah haba ngon awak nyan. Nyan ka lam meuseujid laén. Di Banda Aceh dum nungku nyan. Daerah Aneuk Galong nyan, tamong keudéh u dalam nyan. Nyang daerah nyoe ubé-ubé raya meuseujid awak nyan dum ngku. Meunyoe meunan jak peugah teuk nyan, laén-laén payah tacok. Nyan baru pahlawan nyan. Maka hadirin yang berbahagia, nyan keuh, meunyoe meunan uroe nyoe nungku meuseujid ka abéh icok lé gob gara-gara nyang teutakot meulasah-meulasah icok lé gob. Aneuk-aneuk nyoe uroe nyoe icok lé gob nungku ipasoe ileumèe gob dalam. Maka teutakot nyoe ukeue mulod-mulod hai tem lé. Nyan jipasoe ata gob. Ha, sini deungoe teuk, meunyoe tapeugah keu ceurita mulod. Soe nyang taperingati Maulid Nabi? Nabi Muhammad nyoe luar biasa. Sitaeu lé lôn peugah bak dasar. Nyang peurtama, Allah Subhanahu wa Taala watèe geupeugöt Nur Muhammad. Watèe lheueh geupeugöt Nur Muhammad lé Allah Taala, Allah Taala neupandang ateueh Nur Muhammad, neukalon ateueh Nur Muhammad. Watèe neukalon ateueh Nur Muhammad, Nur Muhammad nyoe sujud di hadapan Allah limong goe sujud. Maka karena limong goe sujud, nyoe keuh dasar geupeuwajéb seumayang keu geutanyoe siuroe simalam limong boh watèe. Nyang keujeuet, walaupun geuék Nabi Isra Mi'raj, geupeuwajéb lé Allah 50 watèe, akhirnya tinggai bak limong watèe. Pakon tinggai bak limong watèe? Karena nur jisujud limong goe keu Allah. Rupanya akhirnya Allah Taala neupeugöt saboh ceureumen, geuboh nan ceureumen hayah. Ceureumen hayah. Peue makna hayah? Malèe. Ma ceureumen malèe. Pakon? Karena watèe geupeugöt ceureumen nyan, Nabi, nur Nabi ikalon droe lam ceureumen nyan. Watèe deuh lam ceureumen nyan tari that-that, malèe Nur Muhammad nyoe, pansan Nur Muhammad. Pansan. Sehingga dudoe neupandang lé Allah ateueh Nur Muhammad watèe ka puléh neueu lom. Bak watèe yo that-that nur nyoe meutat-tat nur nungku neupandang lé Allah, sehingga meureuôh Nur Muhammad. Watèe meureuôh meutijoh-tijoh teureuôh ilèe phôn nam boh tijoh. Nyoe keuh bak reuôh Nur Muhammad nyoe Allah Taala geupeugöt nyang peurtama bak nam boh tijoh. Tijoh nyang peurtama, titik nyang peurtama bak rot nyang tijoh nyan geupeugöt keu Saidina Abu Bakar, sahabat Nabi. Nyang keudua jeuet keu Umar, nyang keulhèe Utsman, nyang keupeuet Ali. Nyang keujeuet Saidina Umar nyoe teungku kan awai masa jahiliyah gobnyan kan geupoh aneuk-aneuk geuh. Ureueng paleng kha di masa jahiliyah. Meunyoe basa geutanyoe meunoe tapeugah lé teungku, nyan bèk salah deungoe. Watèe nyan kan gohlom Islam Umar. Watèe gohlom Islam Umar cukôp kreueh ureueng. Dua droe ureueng cukôp kreueh watèe nyan teungku nyang batat that-that. Peue nyang geupeugah Nabi lawan sabe. Nyang peurtama Umar, nyang keudua Abu Lahab. Nyang cukôp batat. Bak saboh watèe geumeudoa Nabi, "Ya Allah, Tuhanku, ban dua droe ureueng nyan, ya Allah, salah sidroe beu tamong Islam." Rupanya geutueng doa Nabi, geupeutamong teuk Umar, nyan geujeuet saboh. Maka Abu Lahab sampai maté hana geutamong Islam. Nyoe gara-gara doa Nabi. Pakon gata meudoa salah sidroe geumeulakée? Ya Allah, salah sidroe ureuëng nyang dua beutamong Islam, Umar. Pakon Umar tamong Islam? Karena bak dasar nur lipat jeuet Umar bak Nur Muhammad. Nyang keujeuet Umar geuseutôt Nabi. Hadirin yang berbahagia, ka Umar, Utsman, Ali peuet boh titik. Ali nyan tijoh reuôh nyang keulimong geupeugah lé Allah, Maul Wardi, ie bungong mango nyang mangat bée. Nyan jeuet bak Nur Muhammad. Ali nyan nyang keunam Rudzun. Jadi Rudzun bu nunggu nyang breuh, nyang keuji dia dah jauh blang. Jadi bu nyoe ék putroe nyoe, maka ureuëng nyang pajoh bu sunat geumeuseulaweuet keu Nabi. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Baru dah pajoh. Geurok. Alhamdulillah. Itu nyoe pane meunan. Puah dah pajoh, habis silah nyoe. Inoe lawét nyoe, baroekon bismillah, lawét nyoe kon habis silah. Yue pabéh meudok. Apa jok, geurok geupak ku cukup mangat kuah. Ha, ni. Padahai alhamdulillah. Nyan dudoe jeuet lom reuôh, iteubiet lom reuôh. Nyan keuh bak reuôh-reuôh dudoe nyan, maka geupeugét Allah keu macam-macam. Geupeugét syeuruga, geupeugét nuraka, mata uroe, syeuruga, macam-macam lah. Jeuet keu manusia, nyan keuh bak reuôh Muhammad. Nyan. Rupanya Nur Muhammad nyoe, watée ka neupeugét Nabi Allah Adam, geucok lé Allah Taala geupeuduek bak dhoe Nabi Adam. Rupanya deungon watée lahé nabi-nabi laén, iminah nur nyan. Meutuka nabi, duek bak nabi laén, lheueh Nabi Adam, Idris, kan, Nuh, Saleh, macam Hud, jiminah, jiminah, jiminah nur nyan. Iduek, iduek, iduek sabe. Rupanya akhirnya jiminah lom bak sidroe ureuëng nyang kon nabi. Soe nyang kon nabi? Abdul Muttalib. Nek Nabi. Dari Abdul Muttalib nyan, bak saboh watée Abdul Muttalib aneuk geucukôp ramé, geumeudoa lom bak Allah, "Ya Allah, ya Tuhanku, neubi lom keu lôn aneuk agam saboh teuk, ya Allah." Lahé teuk Abdullah. Iminah lom nur nyan bak nyang kon nabi, itulah Abdullah. Meujiduek ateueh bak dhoe Abdullah. Abdullah cukôp tari, iduek bak dhoe lom. Nyang keujeuet ho nyang geujak Abdullah peungeuh meucahaya. Bak dhoe geupeungeuh, geuteuôt lé ureuëng inong nyang na lam gampông nyoe, "Hai Teungku, kon ma ayah Nabi, Teungku, ayah Nabi lôn peungeuh bak dhoe." Pakon peungeuh, pakèk teuntèe malam jak lhôk peulandok. Nyan hai tam dawa. Dubna tari Abdullah, meunyoe bahasa lawét nyoe Teungku, aneuk inong nyan dum pungo keu Abdullah, masa jameun ka lagèe nyan. Oh, galak aneuk-aneuk dara dum kuta galak keu Abdullah. Nyan malam Teungku meunyoe bahasa nyan hana teungeut, i malam jak garo-garo bintéh rumoh Abdul Muttalib. Beudôh Abdul Muttalib jak jingok dan nyilap, oh, su krak kru. Mangga meuriti aneuk inong dum jak garo-garo bintéh jak kalon Abdullah. Tari that-that. Bak lagak that-that Abdullah hana tu'oh peugah pih. Sehingga Abdullah dudoe geucok keusimpulan lé Abdul Muttalib keuneuk peukawen Abdullah nyan. Watèe keuneuk peukawen Teungku geupeugah peungumuman, peungumuman lam gampông Abdullah lôn keumeung peukawen. Ubena ureuëng nyang na aneuk geulagak-lagak Teungku mandum geujak peutaba Abdul Muttalib. Abdul Muttalib! Abdullah keu sinyak lôn mantong. Sinyak lôn baroesa mantong S2 nyang mantong tengok. Tu ureuëng laén hai. Hebat sinyak lôn, sinyak lôn goh-goh ka na pun meu'èh. Teuôt lé ureuëng laén, Abdul Muttalib, sinyak lôn perawat jih. Macam dum peutaba, geukheun lé Abdul Muttalib, hai, hai. Keuputusan bak Abdullah. Kiban nyang ikheun lé Abdullah. Ya, hana kalon. Enteuk tapeugah ngon soe rot meukawen Abdullah. Ingat Aminah. Buka lé, nyang peureulèe peugah keu nyan lé. Abdullah nyoe geupeulahé lé Allah di teungoh-teungoh jahiliyah cukôp tari. Tari that-that. Tapi ubena ureuëng mandum galak keu Abdullah, Abdullah hana peurumoh. Meunyoe sangkira Abdullah mantong lawét nyoe, Teungku, nyan rata aneuk inong, kupeulom aneuk inong lawét nyoe ka beuhe-beuhe nyan dari jaoh ju ikheun, "Abdullah, lihat dong kemari, sombong banget." Sagoe lom, "Abdullah, pin BB-nya berapa?" Nah, nyang batak lom, "Abdullah, kode emailnya apa? Kita ketemuan di FB ya. Jangan lupa di-add." Bahasa lawét nyoe nyan, ida kawan. Di Abdullah ayah Nabi geupeulahé lé Allah di teungoh-teungoh jahiliyah. Dubna jahiliyah aja ni. Yang pertama, jahiliyah nyan iteumah patong berhala. Sampai ikheun lé lagu lé aneuk miet. Nam-nam reutôh thon lheueh Nabi Isa. berhubung dengan berhala. Iblis jipuja ka deungon syaitan. Iblis jipuja ka deungon syaitan. Hana malèe lé dum manusia. Agam ngon dara ka lagèe hewan. Han soe turi lé akan Po teu Allah. Lam jahiliyah nibak masa nyan, lam jahiliyah nibak masa nyan. Jadi, seumah patong beurhala. Nyang eu bak kayèe, seumah bak kayèe. Tapi meunoe nangku, jameun jahiliyah pané teuma di Arab nyan pané bak kayèe. Nyang le seumah patong, patong nyang kaya-kaya, peugöt patong nyan meu. Seumah. Oh, gasien bacut, pirak. Gasien lom, teupông. Peugöt seumah, watèe ka han ék seumah lé, han ék pike lé, Teungku, wiet boh idong Tuhan pajoh. Lheueh phon punyueng Tuhan pajoh, pajoh Tuhan, Tuhan ni Tuhan pih hana peugah sapeue. Nyang ba. Rupanya Teungku seumah patong beurhala, itu jahiliyah. Nyang keudua, awak jahiliyah Teungku asai lahé aneuk, bai eu inong. Bai eu inong nyoe cok ipoh maté. Sampai Saidina Umar peunah geupoh aneuk droe geuh. Di Saidina Umar bak saboh uroe geuneuk beurangkat, Saidina Umar na dua boh peudeueng sajan. Peurumoh geumumè, geukheun bak peurumoh, "Nyoe pat peudeueng lôn tinggai keu gata saboh, ilôn lôn ba sajan saboh." Geukheun bak peurumoh, "Gata teungoh mumè. Nyoe watèe lôn woe singoh. Meunyoe lahé aneuk nyoe inong, nyoe peudeueng nyoe ngon koh takue aneuk. Cok peudeueng koh takue. Meunyoe teukeudi jih agam, cok peudeueng nyoe jok keu jih peurunoe jih cara muprang." Dua fungsi peudeueng nyoe. Rupanya geubeudôh beurangkat Saidina Umar jak muprang. Meubuleuen-buleuen geujak Teungku, habéh saboh nanggroe jak saboh nanggroe lawan prang, rupanya lahé aneuk paih inong. Watèe lahé inong Teungku ban geu-eu lé mak bidan inong hana geutu'oh peugöt lé peurumoh Saidina Umar. Uma paki lé inong. Watèe geuneuk poh maté Teungku, geuneuk cok peudeueng, geuneuk jak, teuka tari that-that. Teuingat lam até han roh that-that, paki teuma. Sampai dudoe geumupakat ngon mak bidan, geuubah keu agam. Nyan tu'oh geuubah keu agam, artinya geupeutrok bajèe-bajèe agam. Geupeukoh ôk lagèe ôk agam, geupeugah lagèe agam. Laén kiban taneuk ubah, meusti ata jih kiban taneuk ubah, ka hana mungken tayue lah nyan. Bak hana madat teukeudi na meusti lah hana barang. Rupanya ubah hi mantong. Peutrok bajèe agam, sileue agam sampai ka rayeuk. Sampai woe Saidina Umar, watèe geuwoe Saidina Umar geupeungét lé peurumoh. Tanyong kiban nyan lahé agam. Ban geu-eu paih, paih ban geu-eu Saidina Umar meuhi aju agam. Oh, agam, sileue, sileue agam. Nyang keujeuet pakon aneuk dara uroe nyoe meuhi peugah-peugah meunan. Nyang keu aneuk Saidina Umar jeuet meuhi golom Islam. Rupanya akhirnya sampai geukheun lé Saidina Umar. Geucok geuba bak padang pasir, geupeurunoe ateueh karaté, nyang peurunoe karaté. Peurunoe ilmu bela diri, geupeurunoe Saidina Umar siap, siap, macam dum jurus. Siuroe, dua uroe, lhèe uroe, sampai ka jeuet. Watèe ka jeuet, Teungku, bak saboh uroe geukheun lé Saidina Umar, "Cit lawan lôn." Lawan deuh, watèe lawan meulhô geurumong-geurumong bèrèh that. Sehingga ibeudôh aneuk Teungku adak bak saboh karaté keunan sipak watèe, wah, pih sipak manyang that, geuteugom bak gaki Saidina Umar, ba geubeuet. Watèe geubeuet, brong beureutoh luweue. Macam ka hana kolor. Watèe beureutoh luweue meu-eu ju keunan. Peue jeuet agam hana tanyan. Ka kon agam nyan. Geuteupeue lé Saidina Umar sampai dudoe geucok geukueh uruek geutanom udeb-udeb. Nyan, itu jahiliyah. Jadi awak jahiliyah ban lahé inong, siap ibu inong. Icok aju Teungku imat pam bak bintéh. Ipèh aju inan meunyoe maté ka keu maté, hana maté ikueh uruek itanom. Nyang ban. Pakon meunan? Sabab meunoe jipike lé awak jahiliyah. Awak inong hana pat pakai. Tapakat jak muprang hana teuga ureueng inong.